liber primus qui mare qui terras qui caelum numine comples, spiritus alme tu o liceat mihi munere regem bis genitum canere superi qui sede parentis virgenis intactae gravidam descendit in alvum mortalis quauras hausit puer ut genus ultus humane reperit tenebris et carcere iniquo morte sua manesque pius in ferre olimpo illum spondominum morient ob crimina tellus aegratulit poduit quo polide vertige solem aspic ret tenebris in suetis teruit orbem fas mihi te duce mortalim mortalia digno ore loquinter dum quoculosa tolre caelo et luca qui praeteriam summique parentis consiliat quenequis tam dire volver causas iam prope mortis erant metae finisque laborum christa solimum quid aut ignarus ad urbem foenic extremis remeans de finibus ebat illingens comitum numerus juvenes quesnesque sponte sequebantur rerum quos fama trahebat undique collectus nam magnas sive per urbes ferret iter se udisertis in montibus iret ollis in numeri ungebant usque paratius iussa sequi vellet quas cum quab in oras at quo novos erat hic semper fars cernere coitus piniferu veluti vesulide de vertice primum et padus exiguo sulcans ata pinguia rivo hinc magis atque magis labendo viribus auctus surgit latifluo quos sonans sigur pandit victor opes amnes variaux auxiliantibus undis hinc adunt ad quinde Suo nec se capit alveo turbidus haud uno dum rumpat in aequora cornu. Tum vero numero socios se iunset ab omni bis senos, sibi se quos olim delegit, ot essent tantorum memores operum testes collaborum. At cubi secretus, nem rinden se clusa vocavit procerin nitens cedro maestissimus ore equi mo rompen suspiria pector fatur ventat supremum socii data tempora vitae ex egin terris lux nunc infanda propinquat meque pii manes expectant, ilius ergo en ultrin fensam solimora scendimus urbem. Ilic in formis leti, mihi dira parantur supplici meritum me nunc coniurat in unum saiva sacerdotum manus. Ut non inscius ipse praedixi toties, ac vobis cum daritexi. Ibo, mort mea veterum scelus omne piabo, his me prim malis honoras pater, ipse tu listi dulcia poma, mihi set nunc tua furta luendum. Cum tamen expulrit tenebras lux tertia rebus, a erias pluta ap aplutare in auras. Vos ediam, quos non per taisum denico nostri funera cerba manent. Audet et lucis amori istius, aeternum vid immortalis honorem me comnes praeferte. Domus non haec, data non hae, Sunt vobis propriae sedes. Vos alteris alti lucida templa vocant, stelis florentia regna, pax ubi securac requies optata laborum, hic domus, hic patria. Huc omnes contendite laeti, angustum periter, vestras hic figida sedes dixerat at soci i fixi lumina maestis haeribant animis actristia tristia multa putabant. Tum senior Petrus haud linguae vocive pepercit, et tali diva fatus sermone precatur. Nat Deo, quae tanta Deum te denique caeli vis agit, ut libiat letum crudele pacisci pro quo quod certis ultro to fer periclis. Quin age tim colomi potius, potes omnia quando, nectibine tibine quicquam pater est qui sidera torquet per quod cumque dipinung instat agendum, non ari exosus luc ingratus cus alutis hos animos hanc confestim precor ex sua mentem, ipse tui miserere, tuum miserere, nec ultro proicanos qui te tendis quocum cosequemur. Sic il, increpuit dictis quem talibus heros, non pudet, o numquam sapiens, mortalia semper volver poculos pressum caelestium in anem nec potis es vanis umquam des vesca curis haec tibi consulta me isua vasere laboris non hoc consiliis non hoc auctoribus istis tempus eget genitor haud mollibus urget Ad vos, o, oh, rebus pretis mortalibus omnes ferte viret duros animo tolerata labores, opliti quominem cae laltas tollitementes, et cum mortales linguas in iurgia solvent, vos contra falsis onerantes nomina vestra criminibus, Gaudet ac firmo pector ferte, indignam quic nominiam contemnit laeti. Hinc fortunatos vos dicite, praemia quando certam anent, oritur quingeens hinc gloria vestra. Haec fatus montes aditum fert tristis in altos, in cedunt una socii cum rege, parati cuncta pati, et juvenis sort indignantur in et iam palmosae subit hiri cuntis ad urbem, zacai excipitur tecto mensis que paratis, cui quondam compon ropes per fasque ne fasque, immensas amor acer erat, sed luca recepta hospitis ad coepit coipit male parta luendo reddere quique suum partiri cetere genis, tot fact infecti quauri congesta talenta. Hic subito non laeta ferens gravis impulit aures, nuntius at quanimum rumorum mordit amaro Lazarus haud procolink betanes regnat nebat dives opum clarus genus alta sanguine regum nam pater ingente syriae frenaverat oras vi sibi captas quondam sub iecrat urbis nemi los pedibus facilis magis omnibus illa noctes atque dies domus ultra plata patebat hoc et iam per saepipsum so keder christum haut piguit creber quod omnes in dulce damicae hospitiat quod de umpositas in nubere texit hung igitur postquam morienta cepit, et acri vix morbo correpta auras aurir supremas, et quasi am leti portas luctaria rante, demisit lacrimas sociis quaec editit ore. Cedamus, let actutum revocandos amicus in lucem, modum e summus pater audiat ipse, atque suas velit hic ut sae postendere vires. Haec aet et gressum betanae tendet at urbem. Prosequitur comitum manus ingens atque videndi, in numeri studio socio protinos protinus addunt. In teria longe mundi regnator opaci, in felix monstrum penitus non inscius illam iam probat esse diem superi qua maximus ultor imperio patris inferni succederet uris manibus exiliac sedes vastare opertas, sollicitus partis animum versabat in omnes si qua fort potis regnanga verter cladem, molieri quod eo letum meditatur ea una denique cur animo sedet haec saib una resurgit demens qui id propter tantum non viderat ipsum demissum caelo iuvenem quos ponte piaret mort obita veterum culpet scelus omne parentum protinus acquiri diros at regia fratris limina concilio rendet genus omne suorum imperat eccitur dedit ingens bucina signum quo subidinto nuit caecis domus alta cavernis Und ich wo pack in gens antrint und profunda at quo procul gravido treme factas corpore tellus continuo ruitat portas gens omnes et at sunt coitus variat quo bicorpora monstra pubetenus hominum facies veris pit in anguem desinit in gentis in vata volumina cauda gorgona sis thingas quop scaino corpor reddunt centauros quidras quilli igni vomas quoque maeras cent aliis gillas ac foidificas harpias et quae multo mine simula crorentia fingunt. At centum geminus, flamanti vertic suprast arbiter ipserbi, centenaque bracia iactat, centimanus, totidem qui ructat faucibus aestus, omnes luctificum fumum matrosque que procaci orocolis qui gnes et vastis naribus efflant, omnibus in torti pendent procrinibus angues, nexantes nodi sesac per coll In manibus rotilaeque faces uncique tridentes, qui sontes anima subicum dat qui knibus urgent. Nec minus illetiam diversis partibus orbis convenium properi, qui terris omnibus errant hortantes celer aquariis mortalia ludunt pector imaginibus recti quo plivias vadent. Nec nun venturum, tempestatum tum copotentes genus haud certa regione locati nimborin media cons veti nocte vagari erganimis promptat copibus cui er parati un omnes fremitu vario sonat intus opaca regia regst onec nigricne cuspide dextram, armatus coit in medio sic fariar orsus. Tartarii procures, caelo gens orta sereno, quos olim hug superi mecing clementia regis, aitre deiectos flagranti fulminat dum regno cavidac scept patris mult invidos ille per metuit refugit que parem quae proelia toto egerimus caelo quibus olim deni quotrim quo sit certato di is notet meminis nec est illastris potitur partet plus occupat aequa aiteris ac poinas inimica agentere cepit crudeles pro sideribus, pro luc serena nobis senta si loca sol carentia tecta redidit ac tenebris iussit sit tor sub imis imites animas hominillae tabile regnum haud super aspirare polita amplius aulae. Ingens, ingenti claudit nos oppicatellus, in partem quam in nostri data regia caelist, nec satis. Armiterum molitur et altera nobis bella ciet, regnis quetiam nos pellet ab imis, et propter juvenae iteriae dem hiset ab arce, se unatum si valitibus de fratribus unum. Iam quaterit, fretus squarmis caelestibus ille sedibus exitium vehet his, et regna recludet infera, concesas quanimas nostrexim et orbe. Fors quoque nos, nisi non segnes ocurrimus ipsos arct in vincla dabit, vinctos quen ducet Olimpo victor ovans, super illurent tot aeter captis. Ipsautem quambis mortalia membra caducos in due rit, tamen est nostris imperditus armis, nempe cosaip adii coram quo interritus urge tenta winsidi is nequicquam non ea meres falsa buit nec venim nunc primum talia cerno quas non in facies quae non motatus in ora accessin cassum semper mire pulit ipse non armis ullis fretus non viribus usus sed tantum veterum repetito carmine vatum irrita tentamenta dolos et vim exi et omnem ergo quae mihi non surgit sententia pannam. il iter antiqua solimor instaurat ad arches sit licet in visus magnae primoribus urbis, quip sacerdotes odiis in gentibus illi in fins insidias, ut cui quest copia tendunt, so liciti veterum pro religione parentum, ut ferrin cautum superent et funere mulctent, quando quidem ille novos ritus nova sacra per urbes instituit, priscas quaudet riscindere leges. Hic opibus vestris opus, en nunc confierirem tempus ad est, en eum cuncti maioribus illos inflammat odiis, et veret prava canentes, pestiferum quanimis furt inspirat venenum. Ne vic dopliti quiras cordas per set saivi magis atque magis, stimulis quos opacti acribus absistan numquam nisi caide per acta. Si vero, si quis sociis ex ipsius unum bisenis caperat quid olis pervertere possit, res confecta, metus penitus sublatus et omnis. Praecipitate moras, fluxis rebus, nunc tectis opus insidiis, nunc viribus usus vix ea fatus, ubique ruentes ius facessunt, auctores celerum, portis quex omnibus alte diversi rumpunt, tremit aptita murmure tellus. Incubuera uris, crinitas anguibus alas, obscurum periter iter movent teras quo capes non tam olim deens a sublimes nube per auras frurilegae glomerantur apes aestate serena, nubi fugo boriet malidis gesantibus austris, si quand exortast inter discordia reges, sai vacocolatis in vadum proelia signis vai quibus institer in terris quibus orbis in oris dira cohors quantas populis feret illa ruinas iam qui mensus iter multis comitantibus heros vere dei supolis betanes moenibus instat kerne tibi maestas crinem laniares horores, munera fraterno tumulo suprema ferentes, expertem talami martat curbis avitae, mactali dictam de nomine macta lenam, progreditur bustum copetit, maestissima marta, hunc simulac vidit, comites fratrisque sepulchrum deserit, ac multo veniento currit honore. Insequitur sororin docolos ambrim bramadentes, femini ambae plangoribus indulgentes. O te post cari germani funerat andem, accipimus venient ut te saip ill vocabat magnos spes gelidi per frigor leti at quicidem credo tung sors te si quade nobis nunc etiam vitalis duceret auras nunc quoque nil quando clari tibi rector olympi apnuit Haut penitus nobis spes omnis ademtast talibus orabant comites simul omnia luctu misgebant meis dies resonabant cuncta querelis asteros tristes dictis solatus amicis spondet opem superas rediturat luminis auras actutum fratrin columem quem faucibus haustum telluris quarto iam sol non viderat ortu deditur haec totam confestim fama per urbem quae cunctis incredibilis quet mira videri vicinis populi passim de montibus omnes concurrum studio visentat quomnia complent. Venterat ad at tumulum, stat circum fusa juventus, ips aut in medio duplices ad sidra palmas iam dudum tendens oculos qui mobilis heros orabat, tacitusque parent in vota vocabat, orant observant tacit tint in ti quid ventur iubeat quae sic naferat quod indicatat res bis toto coloro rapit bis pectoran helo in fremuit nutu quo caput concusset honestum ecautem tumuli tremerostia visa repente omnibus ex templo subita formidine sanguis dirigu it, penitus quin vasit pectora frigus, cum tandem Deus has effudet fudet ad aetera voces. Sum parens, quam vis pregibus nil ap nuis unquam ipse meis, quae cumque petam, Tamen hoc tibi grates muner semper agam. Tua quanta potentia vidit circum fusa manus, populi videre frequentes. Vos autem, famuli properate, recludit marmor saxingens auferte viroque solvite vittas. Nec mora praeceptis, patu erunt claustra sepulcri Concursa cedunt magnatoni tique pauore, inspectantque vident quintus de forma cadaver. Vixque sibi credunt nullo cogentem oviri, nec mora. Clamantis ter voce vocatus amici erigitur loquitur quet caeli vescitur auris obstupuer omnes nec sat vidis loquentem aud audis semel dum cum dex ordine narrat conwend in medio quae funer passus in ipsost quand animinstantis vi led exclusa dolore te quod die luctata reliquit artus quas facies moriens quam obscainat spexerit ora te rentum juxta furiari rasque minasque ut vix id eria volucris mis ministri auxilio possent avidas in ibera rapinis his arit scelerum poinas ac laeta piorum praemia quae vanimas misera supiis neces est arbitri aeter nos quen igris forna cipus ignes. His actis, Deus orantis vicina simonis tecta subit, quem totolim lim lacerul cre membra eri puit morbat quin pristina reddidit ipse. Dum viru mensas, grati dignatus amicii, accupat in medio procerum urbis, protinus ecce, ingreditur formin signis cultuque puella, picta peregrinas tunicas quis in argento saturus at quaur inter texto, cui caput implicitum gemis, it flexil col laur ingens, mixtis onorosa monilia bacis, propex sequinitent electro moll capilli, nec quos in nodos collegerat hamis, aurea quex umero de missam fibula vestem, eois opibus graviret cangeti de subnectit, sub nectit, ardens front pyropus, crebra que concertis pendent ridimicula gemmis, qualis laita sinus, cum tellus viris honorem pandit opeisque suas gremiex plicat alma virenti. Haec ola missis, ut risque parentibus orba restitit, et proles in opeis succesit avitas unica, quas pater imensas parae dives habebat. Dum quaitas rudis, unilli super omnia cordi religio fuidet servandi cura pudoris. Mox autem paulat annis ferwente juventa, sensibus illapsas dueneris malis vada copido, quae menti mutans furii subiecet in equis, a miserapiecto non obstat cura pudorii non speciis non fama movet che timor omnis religio quop lita domo iam nobiles exit iam conuivia iam spectacula laeta frequentat vincla quo contempti omnia rompit aquelo ti ratis ai gaiu sine remi in alto sub lato simulac fluctus in flaverit aura, nunc huc incerto, den diluc fluctuat aistu, quo vent undai curgens poliata magistro. Et iam fred opibus, prae dulces ambit amores, florentum juvenum, si quis spectabilis ore, egregio, forma qualio super eminet omnes ergo laeta virum per corpore postquam accepit accipit venis deum quem fama ferebat nullam passamoram studio correpta videndi venerat ast ubi conspicuo de peredita vultus hausit et egregiae di vinum fronte sonorem divinos coculos ardentis pabula moris diriguit, penitus quanimo sententia versast, at qualias longe concepit pector flammas. Ec autem subito visa ispirantis ab ore, sept adio cir gofusa caliginet atra nubexir faces, veluti cum torris op usti, ultima sursum flamma fugit fumum que relinquit. Haec, Deus haec inquit, capitum foidissima septem, correptam miserae mentem vexabat irinnis tum maria hoc illi nomen mutata nec illa argento qui lusa sinus modo venerat aureus iam capiti crina laurum colloquo munile detrait et tunicas qualentes exuit auro iam cosui piget et curis mordetur honestis in deo rabat veniam, genibusco volutans ut canis at mensam procumbres vetus erilem, lambe batque pedes nudos, lacrimisque rigabat veste fovens, alios tulerat quam nuper in usus. Tum de mar varios de proms et odores tesauris, casias et nardi mollis aristas, auturis lacrimat quauram fragrantis amomi, pronaque per mulsit nudas liquidum ne plantas. Suavis in aeterias diffugit spiritus auras, Cuncta Deus placida quae menta cepit, et illam, dignatus venia, monitis in plevid amicis. In teria, circumpositis ex urbibus, aegrum, cernere vulgus erat conventa ceder magno. Multibant oculis clausis, mult auribus orti indociles, fan dignarii, qui quae cor atrahebant membra ferebantur quos quex agitabat erinnis captos mente sui memores deus ipse iuvat auxilio validi quam nes laeti queredibant tanting digrediens solimorum tendit tenditat arches hang fundasse se me su tua digitur urbem vitis ator pater exacti simul imbribus ingens che savit vasti stagnare palluribus orbis plurima qui mensi compressa licentia ponti tum venere suo bellis qui sub acta urba pellarunt de nomine Jebus sai protinus in reges, aprisco sanguis Iuda finitimis late dominam coluere sub actis hic templum Salomon per terras omnibus aris e versis ope barbarica rex condidit olim templo volent ingens i duc sidra molem. Huc mensas a rasque sacras et aenea labra transtulit et veteris vestes ac munera templi ostro perfusas vestes auro querigentes. Tum lychnos lancesque cavasque in vexit ac cum tripodas fulvo quex aere lebetas inclusas quos acro leges ac foedera ligno quae geminin silicom nipotens pater ipse hic gentis rex ad quom ni cum gentes acerdos sacra ferens pecudum fundebat rite cruorem quic timan non alias maculabat sanguinis sedes unde quo mos erat hoc populos ter ad ire quod annis et proprios genus isaci instaurabat honores ipse di hoc heros crebros et ter solebat iam quis plenis multis cum milibus ibat Und urbis poterant turris at qualta vidiri culmina, lae domnis ramus viridantis olivae, quasque manu gestent palmas a stirpe rifringunt. Praecedit peritum late manus omnis et ingens, ponequitum globus in medio pulcerrimus heros, haud acri provectus equo valerisco superbo eminet. At sibi pau periut placuis beatam at monia zocios, rex quadrupedantis aselli terga premit, vatis quondut cecinir futurum. Nudus erat vertex, umeris demissa fluebat at talos vestis, quam festina verat olim ipsa parins puro quedit gestare nec illast ulla tridu su nulla consumta senecta tauria nudatis circum plantis talis iter tendit recipit quat gressum and urbem puro corrunt mixtae copuellae floribus aquariis ornatae tempora certis omnibus in manibus palmae omnes carmina laeti laeta canunt tonsis et in umbrant ora coronis certa timque dei gaudent placidora tu tum demum portis urbin credi untur apertis et propius regem servatur rem cosalutant praetend und cum anu tür sos oleas cucuruscan frondentis superas ingens et clamor ad auras spargitu ric rumor subirac totur pepacatur consurgunt gentis primi procul ec per auras pulveriam cern und tolli super aetera nubem ignari penitus rerum causa asque requirunt tam subiti motus quemnam tam multa sequantur milia doctorem quis tantus clamor vantum ast illi quibus est di vaut cognita fama occurrunt alla crisi regi plausum consequentes in geminant qua quin creditur passim eccerubenti in stern und ostro sola barbari quis apetis, appetis intendunt quo via certis et floribus augent weeks ingressus erat cum densam respicit ecce in bivio turbam clamorem quauribus haurit, in gentet secat mirans vestigia presit. Wallis erat circum frondosis undico saipta colibus, in medio rivis atque imbribus umor collectus semper stabat latiquesque perennes, quo solidi nuptae paraedibidis urbis aquarii, et potum pariter pecudes compeller prisci pastores, lymphaque gregem curar salubri, und lacum famast olim dixis minores. Huc concursus erat certis de mordiebus, turpaque ad ibat in ops variis ex ergita morbis. Nam cubide batur magno quando com veri cum sonitu medi lacet perculsa repente sublatat latat caelum spumabant caerula fluctu. Sed vulgo subiti quae mutus causa latebat in pubes puri tam dinuptae cupuellae signa prius manifesta dabant se se quo canebant kernere penatum purum fulgere per auras und anti clamidat quauro radiantibus alis de lapsum copolo tranquillim pelle rutraque stagna manu La viam signare cadentem, qualis stella pater superum quamisit Olympo, aut nautis signaut populis in castra coactis, praecipitat flammis longe la teque coruscis scintillans, cor ignaris mortalibus horrent, erg expectabant den so misrag mine circum, e caelus signin tenti latiquesque quietos, servabant oculis ad quomnes auribus auras, audidat signum subidut se primus in undas quisquedaret, stagnoque sonanti mergeret artus qui perat ad inda salus semper non pluribus uni qui subit impulsum prior exili iser in aequor sic ut ubi vacui tendunt mediae cor campi viribus et rapido juvenes de cerner cursu arexer animos cuncti signumque parati expectant pulsat pavorintus pectoran angelus omnibus ad collocum spondet sibi priorem hos inter longo detentus brachia morbo brachia quet plantas omnes et in utilis artus ietros erat qui quonde tu peset a vita fu prae praedio pima sed ut juvenili corpor morbum pelleret, heu nimium mentaci creditit arti. Dumco vias omnis medicaic explorat opis vim, pau per iem morbat iecit, miserandus in equam, ossibus ad vivum, qui iam per imis. Iam que fereden in luctu quater egerat annum, in numeris circum ventus morbis que fameque, quem, post quat spexit propius delantis Olympii regesatus, sic est ultra placidor locutus. In Felix, quae te segnis mordet in et unum, servantem has frustra ripas et tristibus undam, praesentem morbis, ali i cum scilic et omnes, protinus hinc abeant laid oblitique laborum, acipian solitas reperat in corpore vires. Il sub haec, Largo quae genas simul imbrericabat. Non hoc crimen aquae, non vis mihi fontis in equast. Virego, dum moto perior salientis aquae, praecipites dan salt alii, sens dagna periores ad sonit invalidis, nequeo ips in sistere plantis, nec me tung obes externae dignatur egentem, instagnu quis quan dalios mersar salubri. Alia narrantem placidu deus ore tu etur, at quaet, ipse tuis peribus subsiste, valensque carpe viam, necungt undis debere necessest, vix ea cum subito cernentibus omnibus ec erigitur stratum cum eris mirabile visu ipse suis referens per omnes passibus aequat, atque suo solidae respondent rubur viris. Sic urubin silvis dum ramus colligit anguem, frigor sub pitum pastor bruma quirigentem frondibus implicuit, at quinscius igni nulla morast, propius flammas vix pertulit et imam atollit caput, iam qui icnea lumina torquet perque domum serpens micat ardus or trilingui part aliante foris templi, mediaque ministri ingentis trepitu testudine dona sedentes vendebant, quae plebs aerat imponeret arae, lanigeras pecudes, taurosque parisque columbas, vodut quisquerius, rerum quod copia cuique, quos simulac ingressus vidit et omnem discurset clamore locum resonare profano haud tulit et verbis graviter cum motus acerbis repulit in tortum vibrans per terga flagellum verbera quinsonu itzac roqua limina begit qualis ob arcto his borias et rupida bantris a rapido per verrens turbine campos et cailo feroset pici tot aeter nubes in sequitur dand vic talocet cava nubila cedunt sacra deo domus haec inquit haec numinis aides vos autem vers indignos celerastis in usus, sanguineris respersumst aras, anima qualitatum hactinus antiquis concesso mor sacrorum, indultum satis, at quobium iam caedis abundest. Nunc pater omnipotens pecudum volucrum cucrori parcer vos post hac iuberac fumantibus extis, vos diversa manent mutatis orgia sacris, discite iustitiam tantum, pura qualitate mente deumque piis precebus placate volentem, hi vestri ritus ead inde piacula sunto, sic ait et supplex demisso poplitat aram, cernus arcana prec patris numenat orat. Iam cosa caer primis, ex arserat ingens, trist in corde dolor, flamai qui rai quoco quebant. Nec novosic primum furor, hae gori aspera surgunt, antiqui rarum chaos antiqui quod dolores haud qua quex skiderant animis fixi quo manebant non tamen hic ausis und illum surger contra sed verit ultri plebem turbam consequentum ex gesera ditis ne quic quindi ignaminati quales nocte lupi stabulis cum fort reclusis appeti ere gregem, verum custodia per nox obstitit, et canibus vocalibus indere vulsit, Olli dira fame stimulis agit intus, ab acti cedunt, et montes ne quicvululatibus implent dum vera fatur genitorem divus ad aram mirante socii templum per singula lustrant. Suspectu molem vast artificum collaborem, cautibus excisas centum, cent aere columnas, omnes e solido, omnes altis montibus aequas, tigna quid aeter nex cedro laquiaria e noque aeratas porros tridentes cardine portas, sectilibus cum minutatim sola levia saxis, tum pur auro postes, mens asco metalli similet fixos altat donaria curus, distinctus e benigret candent elefanto quae dum cuncta legunt perfectis ordine votis improvisus ad est tacitusque super veniterus at quaet haec moles ad aec imania templa protinus ut vento radicitus erut apinus versa repentet abund labingentem in coruinam, et tibi digna tui solim instant praemia factis, quae vates at temis sos divinitus ausas tot ferro peterau duris de truder saxis. Ipse tuos quotiens praesens ut vera monerem tentavi qui ves in cassum cogrin unum queu cristata su os dispers examina fetus singultu volocris cris vocaret plaudentibus alis ferrex qui sacades iam iam labentia regna protinus arma ruent tua windex quauriet ignis et passai glargo sudabit sanguine tellus. Nona vides iam ut nunc res procubet inclinata, et am votis non prosit nectar vota, Long alias pater omnipotens acra trans tulit oras, long alia vult ipse colet placariar urbe, at quod hic alte de pactus terminus esto sic fatus monstrat miras in marmor formas argument ingens senum monumenta di erum magna quibus magni compactast magna mundi et veteri ventus et prisque ordina vorum fac taut humanis opus ena arabil verbis. Non illi comine figie simulacra quidivum arcanis et cuncta notis ignis conotavit, obscuris manus artificis non hactenos ulli cognita non potuer ipsi de prendere vates. Hic superum saturin formem speculatos ac aeternam noctem quindic profundum, prima vide batur molir ex ordia rerum, ipse micans radis ac multa luc coruscus. Iamque vide batur fulva den creare, stelligeri con vexa poli, terasque fretumque, et lucem simul undi vagam mox quund micantes et solis radios et caila cendret ignes ipsi iam denso crepitare examine circum auctorem coducem cosum plausu quo sonare aligeri fratres superar que volatir vulgos lucis opus primae, nec dum tamen aeter ab imis flammiferum teris, terras discreverat undis, set tantum confusa iaceban semina Nec mora, vix caelex tuderat septemplicis orbis, ordine cui vario rutilos affigeret ignes, et iam cuncta no incipiebam sum reformam paulatim caelum quo sua compaget in eri kerne ratzig in medio iam mole relicta litoribus curuis circum mariu mida fundi illis os pumarat sidera fluctus Nondum ponti vagae curvabant ampla carinae carbasa, nec liquido lentarin marmor remi, lata, sed in nocui verebant ae cura cauri. Ecca utem iam fagiferi capid ardua montes attollunt, in fraque jacent humiles con valles continuo telus summitte in stai dara germen, flore rinides et frondis explicat arbos. Iam videas viridi, vestiri gramine campos, iam collis densis frondire cacumina silvis, ilicipus colis quet coniferis cuparissis, nec mora kai flammis duo lumina kailo incipiunt teneris primum lucesker rebus et sibi che mundi vigiles dati uno vicissim sucedunt certo quosu um dan feudere lumen nam lucis fons dimensum sol ambit olympum ipse die teras con vos splendor colorat noctus uas vultu palenti servat in umbris luna vices fundens auratis cornibus ignem lucid aquae nocturnis aetera gemmis sidera perpetuo circum labentia motu tum bifidis passim virebant marmora caudis squamigerum mutae pecudes pelago conatabant at pictae volucris liberar per aera pennis corporet inter se curuis de cerner rostris nec procoling errant latos armenta per agros lanige rique greges per sultant pabula laeta. Iam late veras vidias, meditari dira ferarum semina, iam longos per humum reptar celitros, de super hortari clara de nube putaris caeliculum regem, laetas quex prom revoces, crescite propagate genus mea se mina westrum perpetuis generatim jungit de tandem nudus homme micuit tellur creatus quem superum saturaffa rique dicere leges ore vide batur coram ac praeponere regnis, qui terras immortalis dicione teneret mansisset dictis servasset foedera pacta at campar boribus iuxtac viridantibus herbis lucentas pigias stellantia floribus arva pomo bicairuleo multum vigilata draconi in medio fons perspicuis argentius undis quattuor ad versis volveins regionibus amnes, qui terrae gremien fusi lata arva rigarent, at quic cernererat male suadi fraud draconis, deceptum juvenem vetitos ex arbor fetus, gustari dicte memorem legis quos erae et iam vix pomen felix ad moverat ori paenit uis putesse frondibus involventem nec iam regis graviora ferentem namque videbatur full winter vel ranubis horribili super impendens mortalibus ore dura ridar guret saivas in dicer poinas pro meritis, quas illo lim, quas omnis ab illo pro genies luaret, lucis ventura sub auras. Interia coniums, quae capta libidene quae capta libidene dira, iura prior leges quod atas ac foidera solvit, in felix fruticum frustra per densa la tebat. Ad victor factus que potens iam fraudis aena e fulget squama teretique volumine serpens ter superans tirpem spiris quingentibus ambit tortiles et motis, insultat de super alis, virgini ridens, deceptos improbus ore. Nec procul hing idio vidias late infera circum regna, sub obscuras sedes, lucem que malignam solis ubi casti manes animae que sedibus exclusae quondam debentis olympi unius obs celus expectabant ordine longo stabant hic cani procores vitata quepuatum acmina tende band cum manus ac siderapassas quos omnes omeris paternal textantibus abras amplificam pandens clamidem protenta collate brachia sub nixus dextra laeva quot gebat orantes illos credas superumque parentem supplicibus dictis affari, parcer et irae, parcer et unius nox omnes perderegentes. Substitit hic imo suspiran spectore divus, at quait en nostrum deposcunt ista laborem, in me nulla morast, ego tantae debitus irae, mort me ripia os tenebris et claustra refringam. Quin ea, quae subito paucis de princa secuntur, sub legit in mihi portendentia letum. Omnibus hic pauc extinctis mortalibus ibant, Inclusi ligno summa sim pune perundas. Ingens lativago fluitabat macina ponto, ed vix extabant imani corpore montes, quos proculab ruptus colisis nubibus ignis, ingeminans creber caelo rutilante petebat hic natum senior nudo isacon ense petebat in felix pater ex sequitur dum tristia iussa aspigres illum toto iam corpor niti dextra tollentem non dum respex rat et iam non tios eccaterat caeli demissus ab arce ius saferens primis contraria, vic di maiuxta pascebat pur ignari pro caide parata candidus et villis aries argenteus albis. Hinc fratrin visum, narrat ob somnia fratris, vendebant miserum, mentiti dira parenti funera discerptum que ferhis. Pater ipse cruentam, ver sabat gnati tunicam, lacrimisque rigabat. Hic etiam fariis dum cives deducit ab oris, post longex exilin patriam promissa que regna, legifer auxilis fretus caelestibus heros, orta lues populerantem miseranda repente, serpenta flatu leto dabat atque jacebant, corpora tabifico passim morientia morsu. Dux ver in medio campi suspendita enum, ingente malu colobrum, stratos co iubebat, dirigeruc aciententos lignum cotueri, quae miseris erat haut dubiae via sola salutis. Part alia rostro terebran sibi vis cracuto, Fet avis in plumes pascebat vulnera natos, stand olli circum materno sanguine laeti, et pectus certat omnes rimantur apertum. His animat versis portis bipatentibus ipat multa putans, Nectum gradibus descenderat heros omnibus, et magno iam longur gentetum multu, ec trahibatur passis per terga capillis, paligar longaivi conium Susanna manasse, quoi pater egregiam formet florentibus annis, haud placitis taidis, in vidae gram qui ugarat. Fid op talami foidata diusta vocabant, supplicien genti juvenum sectant caterva. Et iam saxa puri vulgus quet ipse sed ante volans prohibebat tela sacerdos donec portigibus Christum conspexit in amplis, at quobi concessit miseram quad limina traxit, ingressus versar dolos, haec prodidit inquit, coniugium talamique fidem de prensa fefellit, Sontem jura neci tali pro crimine dedi, nostra iubent duris sed quinclementia saxis te quidio vat inter pres mitissima imus et tua quinam sit sententia quairimus omnes dixerat at quanimo iam spes pascebat in anes his cap dimpligitum coputans ermonibus hostem praeclusos aditus non e fugi ulla relicta illam qui peneki si solveret inter captam mit animo miseratus eum um tur bomnis in ipsum saxsa quid ulteriques raptim converteret iras quod sanctas gentis leges e werteret ilex si verat poenam iussisset pro crimine duci, se sodis vulgo pigeret crudelis acerbis. Haec agitans iam victorem semente ferebat, pectora laetitia multum tumefactus in ani, aquelut in somnis olim sibi in somnis olim sibi visus arator, dum terra trito suspendit vomer terga, auringens pondus cambi fudis sub acto gaudia vana fovet, cernet somnille relictus, pauperiem duros et at hug si labores, somnia fortunam quanim exe cratus in anem. Ipse viam Deus invenit, fallacia numen nullumana valet contra qua illi par cred illi nem put de fixa tenebat ora solo tanda tolle in stur bam ait haut dubium quin crimine letum sit meritit prisci quondam sanseer parentes erga gitu vestrum, qui cumquest criminis expers, saxa manu primus rapiat feriat quem erentem. Equis erit tante numero, qui vulnera prima dirigat, et sceleris purum se proferat ultro, Sic memorans omnis servabat lumine pronus, obliquorendum quo tu ens illum paratus inscriptis solo qui mens in terra nullum esset opat missum foide sicuraque quo culpae stabat conspect in medio tremebunda puella iam suffuso colos mortis nigror propinquae et positis terram genibus submissa petebat non minus ex animata me tu quam in retia cerva acta tacanum latrat et long exercit cursu cum iam consumta i vires, cum se undique cinctam hoste videt mortem quinstantem certam oratur his aut auditis responsis omnibus ingens confestim cecidit furoret vis fracta qui evit, quisque suam tacitu versant in pectoru vitam, inquo vicem spectan sesat quad versat uentur, ne quisquam turbin tantas e prudidit saxa carund manibus furtim labenti et omnes quisque sui ui memoris abeunt templum querelinquunt ut vero deus aspectit vacuatria circum linea detraxit traxit pavitanti vincla puellae at quilam verbis monitam dimittit amicis i melior veterum famam iam extingue malorum talia din sucios fatur conversus ad ipsos heu durum genus haut possunt desistere victi nil linquunt intentatum nil prorsus in ausum nempe conung festis fas contra di jura di ebus affero pinvalidis ai gros pristina reddo non sontes et spontes ua comissa fatentes accipio nox a quanimos et crimines olvo. nunc soci fruges tractant et vina priusquam dent manibus lymphas cum victu corpora curant nec dapibus parcunt et quae plurima iactant quin etiam me fraude petun furt irritat orti vel cum romanis astum opondre tentant in cautum quae rund quod olan fas pendere regi per capitar gentum edicto quod quisque obetur nec caicos mea facta movent in gentia quae non humanis fierent opibus non artibus ullis nec qua vaic agitem spoliati lumine cernunt consiliis quauden suprem obstare parentis nec priscos toloritus leges verifigo qui paliar canis longe sententia dictis in de prensa latet long altera sacra tecuntur nube sub obscura verborot cetera mittam quid suis horretis vetitis imponere mensis viscera, non animis labem sublimibus affert, aut his aut illis je junia solver rebus. Vobis intus ob mens ipse dira copido, sed quoniam gaudit coi nim unda qua palude saeticarum genus et pecurui qui nata libidost, in suarum brantur veneris mala gaudia foidae, quin etiut iussis animus caelestibus auctor, paulata suescens posset molire colendo, nec nullint qui perret sub religione tenere, in dociles primum populos, obtus aque pectora pector aiussiet oves jugularet sanguine terram, in buer immeritus quaris mactari uencos, quae tamen omnierant, si cui mens alta vigebat, venturae speculum mox religiones et umbra. His actis, jam de vexum, cum vesper Olympum, clauderet e gradiens malethida cesset ab urbe. Tum enitor obitus affaria rante propinquos ex optans, coram quarcanas promro voces ignaro socios taburi min valdere liquit. Ips audas gens o superans capitar dua montis, constirit a eriae ferion dubis idra cederi. Aditerant comites et tantex omnibus illi, sidus Johannes cum fratre Petrusco vocati, stabant orante stagiti, pariterque supinas, tendunt sine voco manus ac lumina caelo. Ips audis magnu genitura fatur amore, o pater, en insons, nunc dirat funra pergo, progen jes tua, nec tot fer in digna recuso, quando certa tibi mens at quaic fixa voluntas, et tanti mortal genus, nil demoror atsum. Ho saltem, qui me patriaque suisque relictis, per varios casus lectissima corda secuntur aspicque de meritos caecis auerte periclis haud verior quod si homines gens impia passim opponunt nil fac dominum mortalia terrent ipsetiam nil hoc movior moriantur ad unum aut potius saevo si vis tu fulmine perde correptus ignet penitus res atter fractas tu genitor tanto quo finem impone labori si tanta est genus humanum cae ladder molis saecla quo mutatis in pristina reddere rebus tandoro scelus inferno sumissa baratro gens pestem meditata viris nil improba furtis officiat non infando praeverta tamore insidis captos nec cord improvida fallat dum sceleror tatur nostri quo oblivia swadet. Iam iam aterunt in fandi hostes, armata dolis gens, nondum animo satiata, graves non dulta dolores. Has fraudes, iam quas fraudes artes cum oebunt. Quas non mentiti simulato corpore formas, ut capiant genus innocuum vertant que venenis pestiferis, tu, frang dolos, fer quirrit in auras cuncta pater, tandem victis edice quiescant, sint qui per terras gentes post funera nostra justiti erudiant et religionis amorem, hanc veniam concedit canati cedat amori. Filius haec, genitor, contra cui talia reddit. Nate, patris virtus, nostriques imillim imago, nulla tuis fraus solve metum, nullaivano cepunt insidiae, quas nunc regni mulitur operti arbiter. Incepti frusti ritus omnia tentat. Induat in facies centum, cent ille figuras, ipsa dero retegam catolos fecundaque fraudis ac mina disici et magna virtut resistam. Uno serit tantum, cui ment in sania vertet in felix. Iam nunc de pector versat, in fandum scelus at quetuiam painitet aigrum, sec indignantem, tua quod praecepta ecutus, exurit blandum vitae mortalis amorem, malvuritque grave sub te tolerare labores, omnia quae mecum mundant exordia nosti. Hunc tam in numero, coi tuque piorum, adidimus memores vatum, quitalia quondam praedixere, tuis exemplin sicne futurum e vadent ali insidias meliora secuti. Omnes te propter contemptu locis amore, haud morto rescent per gent quin funera laeti, enumeram quo suo parient tibi sanguine gentem, projectu videt mortis amore superbi effigiam cael ud ignos post aspera tandem funera deserti magnae teres incrementum. Quos to laspici es hag religione nepotes surgere nate tibi, quam pectora certa vid ebis. Tu modo, tu perget coiptum decurre laborem hi quos cernis enim vix nunc tua iussa secutos, in dociles fant ignaros, mora non erit altos, pector concipiens sensus doctoque verendas orcan en leges, a flati numine nostro, et vast in melius referent hortatibus orbem succedent aliis alii, sacricune potes, victores tua signa ferent trans ultima claustra, oceani latas undis cui bentia terras, clarescet quetuum passim per saecula nomen. Spontesu in victi reges, tibi sceptra tibi arma, supigien sua per terras arasque sacrabunt, at quariu gravidimperi is Rom illa superba, apennini vagii quae propter tybridis undam, ingentes populos frenat pulcerri marerum, summitet fasces et quas regit orbis apenas. Ilige religio, kent ilig maxima templa, kent arae tibi fumantes centumque ministri, qui quo viris latat quipsis et iura sacerdos regibus et summo tin terris reddat honore Si quatamen paulat annis labentibus aitas de color inficiat mores, ver sis con epotes surgens tu deis, per dura labores quex ercens lapsam revocab in pristina gentem. Illa mali semper melior se tolle tatastra. Saib solo, velo te ver sexcis amco videbis, quam moro praedixi si, populor in cursibus urbem virum quo magis illa malis ex ercita semper altius hoc surgens celsum caput inseret astris moenia quin melius semper recidiva reponet nec nisi subiecto passim sibi desinet orbe sic placitum nostri sedes ea numinis esto. Haec ait et natum dextra complexus in haesit. Ec autem subito rubra vibratus ab aetera cum sonitu fulgor micat et polus intonat ingens, nam pater omnipotens, nam pater omnipotens, manifestus ab aetere nubem ostendit radiis illustrem lucis et igni. Omnia collucen late locatur turbine Christus corribitur rapido, mediacu in nubere fulsit, verus ed aspectu patuit Deus, atque per auras, divinum toto spiravit vertigo dorem, luminis specimem genitoris imago. Nec secus e micuit roseo pulcerrimus ore, in solita circum per omnia luce, Quam cum manericens lucis fons aureus ingens lumines sol, cailex oriens rigat omna profuso, ocean in speculo longe resplende di mago, et crocee fulgent aurata cacumina silvae. Talem ses oceis mirantibus optuliteros, ambor in medio vatum, corum altera divit, flammi quondam in vectus caeliardua curru, et taranavit equis in sultans aeris auras, e sacitum genus alter duxit ab oris, dux profugum leges quedit morem quesacrorum nec non caeliculum propius, tum maxima pandii vis ad homus, caeli quingeens apparuit aula. Tum genitor, nubis fulgeens candentis amictu, oscula libauit nato, et vox lapsa per auras. Hic mea progenies, hic est mea magna voluptas, unuic mortales omnes parit volentes, nec pluris tot asson vit coros omnis Olimpo cae lestum cantu vario plausum quede dere. Tum dem in faciem consuetam redditos heros atonitos socios, monstris quem tu quos sepultos excitat ad cominis Mortala paruit ore